أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. Инсанас 29 гӀаламат. 29 гӀаламатги буго гӀадамал бахиллъи гӀадамазда гьоркьоб цӀикӀкӀин. Ай къарумлъи букӀин гӀадамазда гьоркьоб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, къиямасеб къо бачӀине гьечӀила гӀадамазда гьоркьоб къарумлъи бачӀинчӀого, гӀадамазда гьоркьоб къарумлъи тӀибитӀичӀого. Гьеб къарумлъиги бигьаяб жо гуро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, нужеда цере рукӀарал уммат гьалаклъанила къарумлъиялдалъун. Цоги Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Ай щив чи вукӀунаниги жинца жиндирго нафс гьев къарумлъиялдасан цӀунани, гьев чи вугила ворчӀарав чи къиямасеб къоялъ. Гьединаб жо къарумлъи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьикъараб мехалъ Бану Саламатида, ай къабила, тухумал гьикъараб мехалъ, нужер сайид щивила, ай нужер бетӀер щивила гьикъараб мехалъ, дос абула, Жадд ибн Къайс вугила. Амма дов бахилав чи вугилаха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, гьелдасан кӀудияб унти щиб дила букӀине? Ай инсан бахилавила абиялдаса кӀудияб унти гьечӀела абула. Гьев чи нужер сайид гурела, нужер сайид вугела ГӀамр ибн ЖамухӀила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Ай цо къабилаялъул бетӀерлъун къарумав чи тезе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, разилъичӀо. Гьелцинги гьеб къарумлъи цӀикӀкӀараб мехалъ, гьелъул магӀна буго, ай инсан исламалдасан рикӀкӀалъула вугел. Амма бусурбабазул сифат буго кинаб? Аллагьасул рагӀиялда хадурги лъугьун, жадаца гьелда гӀамал гьабулеб. Аллагьас абулеб буго: «وسارعوا», абула, ай нужеца гӀедел гьабе. Ай إلى المغفرة, Аллагьасул мунагьал чуриялде. Ай Аллагьасул мунагь чури кида щолеб инсанасухъе? Аллагьасул мунагьал чури инсанасухъе щола, инсанас Аллагьасе гӀоло кинабниги жо кьураб мехалъ. Гьеб мехалъ щола дов инсанасе Аллагьасул рахъалъан мунагьал чуриги. Гьеб буго 29. 30-абилеб гӀаламат, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, жиндирго нафсалдалъун гьедизеги гьедун, «والذي نفس محمد بيده», абула, къиямасеб къо бачӀине гьечӀела гӀагарлъи цоцадасан тӀечӀого. Ай цоцалгун гӀагарлъи кӀалъазе гьечӀела. Гьебги бугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьас гӀагарлъи бижинеги бижун, гӀагарлъиялде абула. Ай долъул сифатги абун, долде Аллагьас абула: «Мун разияб гьечӀищ дила? Мун щвезабурав чи жинца щвезавилила, мун къотӀарав чи дицаги къотӀилила». Ай гьелъул магӀна щиб? Ай гӀагарлъи щвезабурав чи, гӀагарлъиялъухъе хьвадулев вугев чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас досул мурадал тӀоритӀила, досие кинабниги жо бигьа гьабила, гӀагарлъиялъухъе щола гьечӀев чи Аллагьас жиндасанго рикӀкӀад гьавилила. Гьедин абулеб буго Аллагьас хӀадис къудсиялда. Цоги гӀагарлъи вилълъинавги вилълъун цо инсанас абула: «Дун дирго гӀагарлъигун кӀалъалев вугила», абула. Дица салам кьолила, 45 дица досие салам кьунила, дос все равно дие жаваб кьечӀила, дицаги щиб хъайли дунги кӀалъалев гьечӀила догун, гьелдаса нахъейила абула. Гьебги буго инсанасул ошибка. Щай гуронани, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламасги, вачӀуна цо асхӀаб, дос кӀиго, я Бичасул аварагила. Цо чи вугила живгун кӀалъаларо. Дица досие 45 салам кьунила. Все равно дов дунгун кӀалъала гьечӀила. Дица щиб гьайилила? КӀалъачӀого телищ дуйила? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Мунги кӀалъан, довги кӀалъан, дов кӀалъани гуронани, мунги кӀалъачӀонани, гьеб жо бугила бизнес гӀадинаб». Ай, ма духъе, ма дихъейилан бичахъичӀ гӀадинаб жо бугила гьеб, дов кӀалъадал дунги кӀалъайилан абураб. Амма довги кӀалъачӀого чӀун, мун довгун кӀалъалеб мех, гьеб бугила дуца гӀагарлъи щвезавулеб мехила. Гьеле гьеб хӀадисалда бугеб жо буго, доб хӀадисалъул мурад къиямасеб къоялъул гӀаламаталда. Ай кинаб? Ай дов жиндирго гӀагарав чи живгун кӀалъачӀого чӀечӀуна, чӀараб мехалъ, довгун кӀалъачӀого чӀелела гьав цояв инсанги. Ай гьеб буго доб гӀагарлъи тӀезайилан абураб жоялъул магӀнаги. Гьебги бугел къиямасеб къоялъул гӀаламатилан абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. 31-абилеб, инсанас кӀвар гьабизе гьечӀо жиндие гӀарац киса щварабали. Ай, бокьараб гӀарац тӀалаб гьайзе буго, дос, дов валагьизе гьечӀо дица киса гӀарац тӀалаб гьабулеб бугеб. Щай гуронани инсанас варагӀ тараб мехалъ, Досул рекӀелъ бугеб дин дагьлъун. Досул рекӀелъ бугеб дин дагьлъараб мехалъ, шубугьатазда хадув дов лъугьун. Шубугьатазда хадув лъугьананани, хӀарамаб жоялде довги ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаго: «Ва ман вакъагӀа фи шубугьат, вакъагӀа фил хӀарамила». Щив чи вугонаниги жив шубугьаталде жаниве лъугьарав, гьев хӀарамаб жоялде жаниве лъугьарав чи вугилан абулаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. ХӀарамаб жоялде жаниве лъугьарав чи, гьесул иш имам Къуртубияс абулаго, гьеб хӀарамаб жо кӀудияб мунагьалги ругонани, кӀудияб мунагьалда даимги гьевги вугонани, гьесул ахир куфруялда ккеялда хӀинкъи бугила абулаго имам Къуртубиясги. Гьецинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаго, къиямасеб къо бачӀине гьечӀела, гӀадамаца ризкъи тӀалаб гьабичӀого, киса гьеб тӀалаб гьабула бугебали гьездаги лъала гьечӀо. Ай, дос ургъел гьайзе гьечӀо, киса гьесда дос тӀалаб гьабулагияли, амма дос ризкъи тӀалаб гьайичӀо. ГӀаракъи бищун вукӀа доб, кальяна бищун вукӀа доб. Гьеб бокьарав чияс лъалеб жо гӀаракъи, кальяна. Амма инсанасда лъала гьечӀо, минив ккайги гьав, ретӀел, къалкъала баккулеб ретӀел ричи, гьебги гьеб гурони жанибе кколел. Гьебги гьабизе бегьуларо, щай гурони гьеб буго дов инсанасе квербакъи хӀарамаб жо гьабизе. ХӀарамаб жо гьабизе квербакъиги хӀарамаб жо буго. Гьебги цинги хӀарамаб жо букӀуна. Гьелъ абулаго Аллагьас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаго: «Инналлагьа тӀайибун ла якъбалу илла тӀайиба». Ай, ТӀадегӀанав Аллагь вугила лъикӀав, вацӀцӀадав, гьединаб гуронани гьесги къабул гьабулайила абулаго. Гьелцинги инсанас тӀалаб гьайзе ккола ризкъи хӀалалаб къагӀидала. Аллагьас Къуръаналда абулаго: «Факулу мин тӀайибатилла». Нужеца кванайила лъикӀаб жо. Ай, хӀалалаб жо кванайила нужеца. Щай гурони аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулаго, щив чи вугонаниги, жинца хӀарамаб жоги кванан, гьеб хӀарамаб жоялдалъун бижараб гьан, гьеб гьаналъе цебесеб бугила жужахӀалъул цӀайилан абулаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, гьеб хӀарамаб магӀиша нилъеца тӀалаб гьабунани, киса тӀалаб гьабула бугеяли, гьелде нилъеца кӀварги кьечӀого нилъеца магӀишатги тӀалаб гьабунани, гьеб нилъеда бижараб гьеб гьан жужахӀалъул цӀалъе мустахӀикъабги буго. Гьелцинги инсан валазе ккола, дица киса ризкъи тӀалаб гьабула бугебали. Гьа, гьеб Аллагьас битӀа-щитӀизабулеб жо букӀуна. Щай гурони щивав инсанасда тӀадаб буго гӀелму тӀалаб гьабизе, щивав инсанасда тӀадаб буго кинаб къагӀидала бича-хиси гьабулебали лъазе гьабизе. ГӀумар асхӀаби радияллагьу гӀангьуясул заманалда ГӀумар асхӀабица базаралда обход гьавулаго, гьикъулаан дозда даран гьайизе лъалеб бугищали. Даран гьайизе инсанасда лъалеб гьечӀонани досул тукен къала. Амма гьанже кин гьавай? Гьанже тукаялда хал гьавула, налог кьечӀо чи вугищали. Налог кьечӀо чи ватани тукен къала досул. ГӀаксалда лъугьана гьанже. Кафурзабазда релълъана. Кафурзабазда релълъараб мехалъ гьаб балагьги тӀеритӀана, инсанасда лъалаги гьечӀо, жиндие гӀарац киса щола бугеяли. Гьелъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ахир къиямасеб къоялъ риба гӀемерлъизе бугила. Гьеб риба гӀемерлъизеги гӀемерлъун кваначӀев чиги хутӀизе гьечӀела. Жив кваначӀелаго ванчӀолесо чи вугонани, гьелъул хӀур щвечӀогоги хутӀизе гьечӀела гьев чи. Ай, риба кваначӀонани гьес, гьелъул хӀур щвечӀогоги гьев хутӀизе гьечӀела. Гьанже хӀур щвечӀого гьев кваналев чи щив вуго? Банкалъ цо кинаб щибаб гуро, досул хӀур щвана дов инсанасда. Гьелцинги нилъеца тӀалаб гьабизе ккола нилъерго дин, нилъерго динги кквезе ккола нилъеца, нилъерго дин лъазеги ккола. Нилъерго дин лъазабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагь. Нахъисеб дарс, дарс.